Qalqalah qaf, mim sukun bertemu ha, hukumnya izhar syafawi. Mim sukun dibaca jelas diketuk 1. Mim sukun bertemu waw, hukumnya izhar syafawi. Mim sukun dibaca jelas diketuk 1. Mim sukun bertemu mim, hukumnya idgham mimi. Mim sukun tidak diketuk, tasdidnya diketuk 3. Nun sukun bertemu ha, hukumnya izhar. Nun sukun dibaca jelas diketuk 1. Mim sukun bertemu waw, hukumnya izhar syafawi. Mim sukun dibaca jelas diketuk 1. Tasdid dal diketuk 1. Waqaf lam dimatikan sebelum waqaf dibaca pendek. Mim sukun bertemu ain, hukumnya izhar syafawi. Mim sukun dibaca jelas diketuk 1. Nun sukun bertemu dal, hukumnya ikhfa. Nun sukun dibaca samar diketuk 3. Tasdid ta diketuk 1. Mim sukun bertemu fa, hukumnya izhar syafawi. Mim sukun dibaca jelas diketuk 1. Waqaf ha dimatikan sebelum waqaf dibaca panjang 4 harokat. Nun sukun bertemu qaf, hukumnya ikhfa. Nun sukun dibaca samar diketuk 3. Mim sukun bertemu fa, hukumnya izhar syafawi. Mim sukun dibaca jelas diketuk 1. Qalqalah qaf, mim sukun waqaf mim dimatikan sebelum waqaf dibaca pendek. Mat wajib muttasil bertemu hamzah dalam satu kata dipanjangkan 5 harokat. Waqaf nun dimatikan sebelum waqaf dibaca panjang 4 harokat. Wa qatuluhum haitsu saqiftumuhum wa akhrijuhum min haits wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum wal fitnatu asyaddu minal qatl wala tuqatiluhum indal masjidil harami hatta yuqatilukum fi fa in qatalukum faqatuluhum kadzalika jazaa'ul kafirin. Nun sukun bertemu ta, hukumnya ikhfa. Nun sukun dibaca samar diketuk 3. Gunah nun tasdid diketuk 3. Tasdid lam diketuk 1. Tanwin bertemu ro, hukumnya idgham bila gunnah. Tanwin diketuk 1, tasdid diketuk 1. Waqaf mim dimatikan sebelum waqaf dipanjangkan 4 harokat. Fa inin tahau fa innallaha ghafurur rahim. Mim sukun bertemu ha, hukumnya izhar syafawi. Mim sukun dibaca jelas diketuk 1. Tasdid ta diketuk 1. Tanwin bertemu waw, hukumnya idgham bi gunnah. Tanwin diketuk 1, tasdid diketuk 3. Tasdid dal diketuk 1, tasdid lam diketuk 1. Waqaf ha dimatikan sebelum waqaf dipanjangkan 4 harokat. Nun sukun bertemu ta, hukumnya ikhfa. Nun sukun dibaca samar diketuk 3. Qalqalah dal, tasdid lam diketuk 1. Tasdid dha diketuk 1. Waqaf nun dimatikan sebelum waqaf dipanjangkan 4 harokat. Wa qatiluhum hatta la takuna fit
fitnatu wa yakunat dinu lillah fa inin tahau fala udwana illa alau zalimin. Tasdid sin diketuk 1, tasdid shin diketuk 1, waqaf shad dimatikan sebelum waqaf dipanjangkan 4 harokat. Mim sukun bertemu fa hukumnya izhar syafawi, mim sukun dibaca jelas diketuk 1. Waqaf mim dimatikan sebelum waqaf dibaca pendek. Tasdid ta diketuk 1, tasdid lam diketuk 1. Mad jaiz munfasil karena bertemu hamzah beda kata dipanjangkan 5 harokat. Gunnah nun tasdid diketuk 3, tasdid lam diketuk 1, tasdid ta diketuk 1. Waqaf nun dimatikan sebelum waqaf dipanjangkan 4 harokat. Asyahrul haramu bisyahril haram bisyahril harami wal hurumatu qisas famani' tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma'tada alaikum wattaqullaha wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Nun sukun bertemu fa hukumnya ikhfa, nun sukun dibaca samar diketuk 3, tasdid lam diketuk 1. Mim sukun bertemu hamzah hukumnya izhar syafawi, mim sukun dibaca jelas diketuk 1, tasdid ta diketuk 1. Waqaf nun dihidupkan dan dipanjangkan 2 harokat. Gunnah nun tasdid diketuk 3, waqaf lam dimatikan sebelum tasdid lam diketuk 1, tasdid ba diketuk 1, waqaf nun dimatikan sebelum waqaf dipanjangkan 4 harokat. Wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aidikum ilat tahlukati wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Gunnah mim tasdid diketuk 3, tasdid jim diketuk 1, tasdid lam diketuk 1, waqaf ha dimatikan sebelum waqaf dibaca panjang 4 harokat. Nun sukun bertemu hamzah hukumnya izhar, nun sukun dibaca jelas diketuk 1. Mim sukun bertemu fa hukumnya izhar syafawi, mim sukun dibaca jelas diketuk 1. Waqaf dal. Nah, ini kita lanjutkan aja ya. Nanti sampai sini. Jadi dipanjang, dipasolkan. Tasdid ta diketuk 1, mim sukun bertemu ha hukumnya izhar syafawi, mim sukun dibaca jelas diketuk 1, tasdid ta diketuk 1, tasdid lam diketuk 1, waqaf ha dimatikan sebelum waqaf dibaca pendek.
Nun sukun bertemu kaf hukumnya ikhfa, nun sukun dibaca samar diketuk 3. Nun sukun bertemu kaf hukumnya ikhfa dibaca samar diketuk 3. Mim sukun bertemu mim hukumnya idgham mimi, mim sukun tidak diketuk, tasdid diketuk 3. Tanwin bertemu hamzah dibaca jelas, hukumnya idhar dibaca jelas, tanwin diketuk 2. Mad jaiz munfasil karena bertemu hamzah beda kata dipanjangkan 5 harokat. Tanwin bertemu mim hukumnya idgham bigunah, masuk dengan mendengung, tanwin diketuk 1, tasdid diketuk 3. Nun sukun bertemu ra hukumnya idgham bila gunnah, masuk dengan tidak mendengung, nun sukun tidak diketuk, tasdid diketuk 1. Tanwin bertemu mim hukumnya idgham bi gunnah, tanwin masuk dengan mendengung, tanwin diketuk 1, tasdid diketuk 3. Nun sukun bertemu shad hukumnya ikhfa dibaca samar, nun sukun diketuk 3. Tanwin bertemu hamzah hukumnya idhar dibaca jelas, tanwin diketuk 2. Tanwin bertemu hamzah hukumnya idhar dibaca jelas, tanwin diketuk 2. Waqaf kaf dimatikan sebelum waqaf dibaca pendek. Mad jaiz munfasil karena bertemu hamzah beda kata dipanjangkan 5 harokat. Nun sukun bertemu tak hukumnya ikhfa, nun sukun dibaca sama diketuk 3. Waqaf mim dimatikan sebelum waqaf dibaca pendek. Nun sukun bertemu tak hukumnya ikhfa, nun sukun dibaca samar diketuk 3. Tasdid tak diketuk 1. Tasdid jim diketuk 1. Waqaf ya dimatikan sebelum waqaf dibaca pendek. Nun sukun bertemu lam hukumnya idgham bila gunnah, masuk dengan tidak mendengung, nun sukun tidak diketuk, tasdid diketuk 1. Mim sukun bertemu ya hukumnya idhar safawi, mim sukun dibaca jelas diketuk 1. Qalqalah dal, tasdid ya diketuk 1. Tanwin bertemu fa hukumnya ikhfa, dibaca samar, tanwin diketuk 4. Tasdid jim. Qalqalah ba, tanwin bertemu hamzah hukumnya idhar dibaca jelas, tanwin diketuk 2. Waqaf mim dimatikan sebelum waqaf dibaca pendek. Tanwin bertemu kaf hukumnya ikhfa dibaca samar, tanwin diketuk 4. Waqaf tak marbutoh berubah menjadi hamati sebelum waqaf dibaca pendek. Nun sukun bertemu lam, nun sukun bertemu lam hukumnya idgham bila gunnah, nun sukun tidak diketuk, tasdid diketuk 1. Mim sukun bertemu ya hukumnya idhar safawi, mim sukun dibaca jelas diketuk 1. Nun sukun bertemu hamzah hukumnya idhar, nun sukun dibaca jelas diketuk 1. Waqaf mim dimatikan sebelum waqaf dibaca panjang 4 harokat. Tasdid tak diketuk 1, tasdid lam diketuk 1. Mad jaiz munfasil karena bertemu hamzah beda kata dipanjangkan 5 harokat. Gunnah nun tasdid diketuk 3, tasdid lam diketuk 1. Waqaf ba diqalqalahkan sebelum waqaf dibaca panjang 4 harokat. Wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in ukhsirtum famastaysara minal hadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablughal hadiyu mahillah faman kana minkum maridon au bihi azam birra'si au bihi azam birra'sihi fa fidyatum bil siyam fa fidyatum bil siyamin aw sadaqatin aw nusuk
Fa'idha amintum faman tamatta'a bil umrata ilal hajji famastaysara minal hadi faman lam yajid fasiyamu salasati ayyamin fil hajj fasiyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asyaratun kamilah Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram wattaqullaha wa'lamu annallaha syadidul iqab.